Өҥ буордаах өҥөлдьө Дойду сурахтаах, алаас ааттаах, Көтөр өҥүнэн, киһи өйүнэн Бэргэн этиилэр олоххо бааллар. Өҥ буордаах өҥөлдьө тыл ситимэ биһигини араҥаччылыыр. Билэбит бары буорбут хайдаҕын, билибит бары сирбит үүнүүтүн. Өҥ буордаах өҥөлдьө дииллэрин. Ол эрээри буорбут сырабытын ылар, түбүкпүтүн үксэтэр. Төһөлөөх көлөһөн тохтон от оттуубутуй? Төһөлөөх илистэн сырабытын быһабытый? Өлгөм үүтү, элбэх оту үлэлээн туран, эһэбит аҕабыт саҕаттан сыралаһан, хас биирдии мутугу, дулҕаны ааҕан, хас талах быыһын кэрийэ сылдьан, ойуур саҕатыттан саралаан, ыларбыт буолуой үүнүүнү, тиийэрбит буолуой үрдэлгэ. Баар биһиэхэ хас ыал аайы туруу үлэһит. Дьонун, оҕотун иитэр-аһатар, хааччыйар туһуттан турунан үлэлиир, оҕоттон саҕалаан ытык кырдьаҕас. Санаатын уурдар кыайыа барыны, көтөҕүө, сүүрүө, ыраастыа, оҥоруо, уһаныа. Баҕарыа эрэ кэрэх, кыайыа, үрдүө, ааттаныа. Ол оннук дьоннор өҥ буордаах өҥөлдьөлөр. Быыппастар күүстээхтэр, былчыҥнаах уолаттар тустууга тахсыбыттара. Өйдөөхтөн бастыҥнара, үөрэххэ ситиһиилээхтэрэ, наука үрдэлин дабайан барбыттара. Дьэрэкээн оһуору ыпсаран тигэннэр, ойуулаан оҥорон, уус ааттааҕа уолаттар-кыргыттар норуот маастара буолтара. Ыпсаҕай тылынан ураннаан саҥаран, олоҥхолоон туойан аатыран испиттэрэ. Ыҥырыыга эрэ сылдьар ырыаһыт бэттэрэ улахан сыананы толорон кэбиспиттэрэ. Үрүҥ илгэни бар дьоҥҥо тиэрдээри, өлөөн сынньанан ылбакка өрүү инники, өҥөлдьөлөр иһэллэр. Өҥ буордаах өҥөлдьө дьоно, үөр, көт, бүгүн эн күнүҥ, айхаллан!